La fascinante cascada roja de la Antártida. ¿Sabías que en la Antártida hay una cascada roja que parece sangre? No, no es una película de terror, es real. En la Antártida existe un lugar llamado Blood Falls, donde una cascada de agua roja brota del hielo. Pero tranquilo, no es sangre. Su color se debe al altísimo contenido de hierro, que al oxidarse se vuelve rojo, como cuando el metal se oxida. Esta agua ha estado atrapada bajo el hielo por millones de años y está llena de microorganismos únicos. Es un misterio natural congelado en el tiempo.